Today aquí estoy con Miau, con Miau, vuela de pelos. Y les mando un saludo gatuno. ¿Vieron? Miau. Adiós. Miau. Como les decía, a mí me gusta Sailor Moon y no sé qué trato de hacer, pero les voy a enseñar en el próximo video cómo hacer un slime, perdón. Y con espuma de afeitar, slime. Sí, nos vemos en el próximo video. Adiós. Oh, ay.